Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Арра ахысра зықәра аҵанакуа Аԥснытәи аҿар руалԥшьа анагӡарахь инаԥхьоуп. Ачымазаҩцәа рыхәшәтәраан аԥышәеимдара иазкын Жәларбжьаратәи амедицинатә форум аҟны иҟаҵаз ажәахәқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла Москваҟа инаԥхьоуп амшаԥытәи афестиваль аҽалархәраз. Арра ахысра зықәра аҵанакуа Аԥснытәи аҿар руалԥшьа анагӡарахь инаԥхьоуп Аԥсны Ахада, арбжьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәан. Ари аус аиҿкаара рнапы ианҵоуп арратә комиссариатқәеи аҭыԥантәи амчрақәа рнапхгаҩцәеи. Иарбанызаалак аҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчараҿы иӡбатәу зҵаара хадоуп арбџьармчқәа рымаҵ зуа аруаа рыла реибыҭара. Убри азоуп шықәсык ахь ҩынтә зықәра аҵанакуа аҿар арра амаҵзура ашҟа издәықәырҵо. Ус иҟоуп Аԥсынгьы. Традициала ишаԥу еиԥш, ааԥын арра амаҵзурахь идәықәырҵо актәи амш азы ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Арҭ арԥарцәа рабдуцәеи рҭынхацәеи роуп Аԥсны ахақәиҭра аиура алзыршаз. Уажәы аԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа анагӡаразы амҩа иқәло, уаанӡа арратә комиссариатқәа рҟны ашәҟәы иҭаргалахьан. Уаҟа иадырбон иахьынхо аҭыԥ, аҵара ахьырҵо, мамзаргьы аус ахьыруа заҟа шықәса рхыҵуа. Убри ашьҭахьоуп арра амаҵзура ашҟа ааԥхьара анроуа. Арра аҷкәынцәа иаҳшьҭоу ԥшӡала руалԥшьа нагӡаны, аҩныҟа ԥшӡала игьежьыртәы, ранацәа, рабарцәа рышҟа, рааԥсара, ҳашьцәа, абра иахьа абаҟаҿы ҳахьгылоу, рааԥсара кырмыжьыртәы, рус инаргӡароуп. Иахьа аибашьра ҳҭагылаӡам, аха иара уа акәзаргьы, аибашьра аӡәгьы иҭахӡам. Аҷкәын иаамҭа ана арра дымцар, аԥсыхәа амаӡам. Иуалԥшьа инагӡароуп. Ҳабацәа иҟарҵоз, ҳабдуцәа, ҳара ҳазырхагылаӡом. Аԥхьа иаҳгаратәа Анцәа иратәишьааит, иргаратәа. Агәабзиара аҵзаат, агәамч аҵзаат, ҽаамзила инеиаат, иныҳәазаат, аҳцәеи дареи еиԥхамзаат, еигымзаат. Иааидкыланы аҿар арра амаҵзура ашҟа рдәықәҵара азеиԥш хылаԥшра азнауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Ааԥын излагаз ари аус хыркәшахоит рашәарамзазы, анаҩстәи иалагоит ҭагалан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәа ауаҩы деиԥнашьуеит, аҳәоит ажәаԥҟа. Аԥышәеимдара ауаҩы деиқәнархоит, рҳәоит аҳақьымцәа. Ачымазцәа рыхәшәтәраан иҿыцу азнеишьақәеи, аҭҵаарақәеи, аартрақәеи ирызкын Жәларбжьаратәи амедицинатә форум аҩбатәи амш. Аԥсны агәабзиарахьчара ахаҭабзиара аизырҳара иазкуп Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны имҩаԥысуа аҩбатәи амедицинатә форум сынтәа иалахәу асасцәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Амедицина еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы зԥышәа ҳараку, зус здыруа ҟазацәа роуп. Жәаҳәарада, дара зегьы ажәахәқәа аздырхиеит. Афорум аҩбатәи амш азы ажәахәқәа рыла иқәгылоз ртемақәа еиуеиԥшымызт: агинекологиа, аԥҟара, авирустә чымазарақәа, ашьа, ада, агәы уҳәа излацәажәоз ахырхарҭақәа рацәан. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика агәабзиарахьчара аминистр Кристина Албул дазааҭгылеит дара рреспубликаҿы атуберкулиоз чымазара ахәшәтәра шымҩаԥысуа атәы. Ари аҿкы чымазара аамҭак азы аларҵәара ӷәӷәа аман, аха имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны иахьа иҳамоу арбагақәа бзиоуп ҳәа азгәалҭеит лара. Иара убасгьы аминистр дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы ареспубликаҿы амедицина аус шауа, ртәыла ауааԥсыра амедицинатә цхыраара рыҭаразы иахьынӡеиқәыршәо атәы. В системе здравоохранения работают более 1500 врачей. В прошлом году мы начали проводить оптимизацию системы здравоохранения, взяли за основу опыт Российской Федерации, перешли на трёхуровневую систему оказания медицинской помощи, которая хорошо себя зарекомендовала, и мы видим результат, в части чего мы регламентировали маршрут пациентов, порядок и объёмы оказания медицинской помощи в каждом лечебном учреждении, наладили преемственность и взаимодействие лечебных учреждений. Теперь каждое лечебное учреждение по городам и районам знает, какой объём медицинской помощи, какие виды медицинской помощи они могут оказать в зависимости от диагноза. Аԥсны атәылахьчара аминистр Едуард Бутба иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу афорум амҩаԥгара акыр шаҵанакуа. Аԥсны иҳамоуп зус бзианы издыруа аҳақьымцәа, дара аҭыԥ аҿы аҳәаанырцәтәи рколлегацәа иахьырԥыло, рԥышәа ахьеимырдо акраҵанакуеит. Агәыӷра ыҟоуп аԥхьаҟагьы ҳусеицура аҽарҭбаап ҳәа, азгәеиҭеит Бутба. Афорум аҿы иқәгылоз асасцәа ирзыӡырҩуаз аҳақьымцәа ирҳәон, дара рзы ас еиԥш еиԥылара ирнаҭо шырацәоу. Ҳара ҳзы иалаҳкаауа рацәоуп. Уи адагьы аибадырра акраҵанакуеит, ҳусураҿы ҳамч зқәымхо ак ҟалар, ацхыраара шҳауа ҳдыруеит ҳәа азгәарҭон дара. Ари аҩыза афорум Аԥсны иахьымҩаԥырго даара ус бзиоуп, избанзар, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳақьымцәа, даҽа ҳәынҭқаррак аҟынтә иаауа ҳаибадыруеит, аҭелқәа еимаҳдоит, нас ацхыраара акы ҳҭаххама, ҳара ҳчымазаҩцәа дара рахь иҳашьҭыртә еиԥш, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳауа иалагеит. Нас ҳаргьы иҳаԥхьоит Урыстәыла, уахьгьы адокладқәа аҟаҵара азыҳәан уажәы аҷкәынцәа аус адулара иаҿуп. Уажәшьҭа традициак иаҩызахаз ари амедицинатә форум иаанашьҭуа алыҵшәақәа шырацәоугьы, аԥхьаҟагьы иҵегьы аихаҳара аиуп ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит 110 шықәса аҵарауаҩ Хәыхәыт Бӷажәба диижьҭеи. Абызшәа аҭҵааҩы, алитература аҭҵааҩы, афилологиа аҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат Хәыхәыт Соломон-иԥа аԥсуа наука азы хәы змаӡам аусумҭақәа ԥиҵеит. Зқәыԥш аамҭа инаркны зыԥсҭазаара зегьы аҭҵаарадырра иадызҳәалаз Хәыхәыт Бӷажәба изкын Аԥсуа ҭҵааратә институт имҩаԥнагаз анаукатә сессиа. Аҵарауаҩ Хәыхәыт Бӷажәба изкыз ажәахәқәа рахь ииасаанӡа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба аинститут аусура дазааҭгылеит. Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥган 10 инареиҳаны аҭҵаарадырратә конференциақәа. Урҭ рыбжьара иҟан жәларбжьаратәиқәагьы ҳәа азгәеиҭеит Арда Ашәба. Ҳиааира 30 шықәса ахыҵра иазкыз, ҳазхаҵара 15 шықәса иазкыз аҭҵаарадырратә жәларбжьаратәи аконференциа мҩаԥган, уи аҩныҵҟа иҟан астолгьежь, ҳаԥсуа диаспора еидкылан аԥсышәа цқьала имҩаԥгаз астолгьежь. Ҳаԥсуа институт аҟынтә 15 шәҟәы инареиҳаны иҭыжьын, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҳаибашьраҿы ахәы зҳәо, аибашьра иалагыланы иеибашьуаз ҳаҳәшьцәа рымшынҵақәа инадыркны аҭҵаарадырратә усумҭақәа жәпакы. Ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҟны хылаԥшра азуп абызшәа, алитература, ган рацәала, дырҩегьых исҳәоит, ус еиԥш иҟоу аконференциақәа. Ҳара ҳҵарауаа акырџьара Аԥсны анҭыҵ иқәгылеит, ажәахәқәа ҟарҵеит, ҳара имҩаԥаҳгоз аҭҵаарадырратә конференциақәа рҟынгьы ҽышәала ҳҵарауаагьы, егьырҭ асасцәагьы ықәгылеит. Хәыхәыт Бӷажәба диит 1914 шықәса рзы Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан, аԥсуа жәлар рыҩныҵҟа зфырхаҵара атәы ашәаны ирҳәоз Салуман иҭаацәараҿы. 10 шықәса анихыҵуаз Хәыхәыт иаб диԥхеит. Ихәыҷра шықәсқәа мҩасуан араса ӡыхь ианшьцәа Қапаа рҿы. Ҩышықәса аҵара иҵон Очамчыратәи жәшықәсатәи ашкол аҿы. Анаҩс Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи еиҿырԥшыгаз ашкол ахь диасуеит. Уи даналга, 1933 шықәса рзы дҭалоит Москватәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Иқәыԥшра аамҭа инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа иԥсҭазаара зегьы аҭҵаарадырра иадҳәалан. Акыр шықәса аус иухьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аҵарауаҩ илаз аҟыбаҩ иабзоураны иара илиршеит аҭҵаарадырраҿы ишьҭааныжьра. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа раԥхьатәи рдоктор, абызшәадырра, алитературатә ҭҵаара, алитературатә критика, афольклор аиҭагара, абарҭ афилологиа амахәҭақәа зегьы рҿы ҽышәала аус зуаз, ақәҿиара дуқәагьы змаз ҵарауаҩын Хәыхәыт Бӷажәба ҳәа азгәалҭеит лықәгылараҿы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лили Ҳагԥҳа. 1942 шықәса инаркны Хәыхәыт Бӷажәба иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа аус иуан Аԥсуа институт аҟны аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабыс, абызшәеи алитературеи рыҟәша аиҳабыс, аҭҵаарадырразы адиректор ихаҭыԥуаҩс, директорс, алитературеи афольклори рыҟәша аиҳабыс. 1988 шықәса инаркны 1996 шықәсанӡа дыҟан аҭҵаарадырратә усзуҩ нага ҳәа, 1996 шықәса инаркны аҭҵаарадырратә усзуҩ хада ҳәа дыԥхьаӡан. Ҽышәала далахәын аҭыԥантәи, жәларбжьаратәи аконгрессқәа, аҭҵаарадырратә сессиақәеи аконференциақәеи русура. Иара иажәахәқәа рызкын аԥсуа ҭҵаара иадҳәалаз ахырхарҭақәа. Зныкымкәа далырххьан иреиҳаӡоу ахеилак ахь депутатс, ара Аԥсны еиԥш Қырҭтәылагьы. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы злагала рацәаз Хәыхәыт Бӷажәба инапы иҵыҵит 200 инарзынаԥшуа анаукатә ҭҵаамҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп афольклортә, абызшәадырратә, алитературатә ҭҵааратә уҳәа аусумҭақәа. Арҭ зегьы хәы змаӡам усумҭақәаны иҟоуп ҳмилаҭ азы. Хәыхәыт Салуман-иԥа адоктортә диссертациа ихьчеит аԥсуа бызшәа Бзыԥтәи адиалект афонетика, аморфологиатәи, алексикатәи ҷыдарақәа атемала. Здыррақәа ҵаулаз, азыҟаҵара бзиа змаз аҵарауаҩ қәыԥш Бзыԥтәи адиалект дахаҭарнакӡамызт, аха агәра ганы дыҟан, уи адиалект аҟны еиҳа еиқәханы ишыҟаз раԥхьатәи ҳбызшәа аиҿартәашьа узырҵоз, иаҳзааигәоу абызшәақәеи ҳареи хылҵшьҭрак шҳамоу еилзыркаауаз афактқәа. Хәыхәыт Салуман-иԥа ақыҭақәа дрылсны, ибӷьыци икарандашьи кны зеизгара даара ауадаҩрақәа ацу адиалекттә материал еизигеит, иара ашьаҭала адоктортә диссертациа ихьчеит. Аҵарауаҩ иҩхьан иналукааша аԥсуа литература аусзуҩцәа рыԥсҭазаареи рырҿиаратә мҩеи ирызку амонографиақәа. Абасала, Хәыхәыт Бӷажәба алитературатә критика ажанр ашьаҭаркҩыс дыԥхьаӡоуп. Асахьаркыратә литература мацара акәымкәан, аҵарауаҩ убасгьы иҭиҵаауан афольклор. Аиҭагара аус инапы алакын. Аԥсуа сахьаркыратә литература иагәылаларан иҟаз ауаҩы дзырхәыцшаз аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭеигон. Иара напы иаркит акырӡа зымҽхак ҭбааз, адунеи аҟны еицырдыруа аклассикцәа Лев Толстои, Горки инеиркны рҩымҭақәа аԥсшәахь ахьхьаҳәа иарцәажәо. Ари изыҟаиҵоз усҟантәи аамҭа азыҳәан макьана зыҽзымырӷәӷәацыз аԥсуа сахьаркыратә литература агьама ҳареикырц акәын, игьама ҳаракын, дҵаулан. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба диижьҭеи 110 шықәса аҵра иазкыз 68-тәи аихшьаала аҭҵаарадырратә сессиахь авидеонҵамҭа ааишьҭит иԥа, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Олег Бӷажәба. Иара иаб игәалашәараҿы дшаанхаз далацәажәеит, аусмҩаԥгатә алахәылацәа зегьы ҭабуп ҳәа раиҳәеит. Асессиа иара убас далахәын аҵарауаҩ, ашәҟәыҩҩы, Даӷьсҭантәи аҭҵаарадыррақәа ринститут аусзуҩ Мисиаҭ Муслимова. Лара Кавказ ашәҟәыҩҩцәа рыклуб ахьӡала Геннади Аламиеи Владимир Занҭариеи ираналшьеит Салих Гуртуев ихьӡ зху амедалқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵра иазкуп акьыԥхь аҭыжьымҭа ҷыда. 12 даҟьа иҟоу аиубилеитә номер аҿы икьыԥхьу аматериалқәа ирныԥшуеит агазеҭ аҭоурых, аколлектив иахьатәи русура. Аԥхьаҩ идгылоуп хырхарҭала еиуеиԥшым астатиақәа. Агазеҭ аԥҵоижьҭеи 105 шықәса аҳаҭыр азы мшаԥымза 24, 16 сааҭи 30 минуҭи рзы иаатуеит ацәыргақәҵа. 17 сааҭ рзы иҟалоит агәырӷьаратә еилатәара. Адоуҳатә ҟазареи иԥшьоу аныҳәеи еидызкыло амшқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла Москваҟа инаԥхьоуп амшаԥытәи афестиваль аҽалархәразы. Акапелла уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит. Москватәи амшаԥтәи афестиваль ари зымҽхак ҭбаау Урыстәыла апроектқәа ируакуп, амузыкатә форум шәҩыла ауаа аднаԥхьалоит. Сынтәа 23-тәи асезон официалла аартра мҩаԥысраны иҟоуп Москва амшаԥ аҽны. Иааизакны афестиваль иамҽханакраны иҟоуп 24 қалақь. 22 мшы ирылагӡаны аҭааҩцәа рҟазарала идыршанхоит ааԥхьара змоу аоркестрқәеи акапеллақәеи. Аԥсны акәзар, ари амузыкатә фестиваль изныкымкәа ахы аланархәхьеит. Сынтәа ҩаԥхьа уи аҩыза алшара ҟалеит. Гергиев иҿы ианиарҳәа, ианалацәажәа, хымш ацырҵеит ҳаԥсуа капелла ҳзы. Убри азын даараӡа ҳгәы иаахәоит аконцертқәа ҳамоу. Уи адагьы ҳнеиуа ҳанраҳа Москватәи академиа, амузыкатә академиа Попов ихьӡ зху аректорс Александр Соловиов дахьыҟоу, убри ҳнеиуа ҳанраҳа, даргьы даҽа фестивальк рымоуп, абарҭ ахорқәа ирызкны, асеминарқәа, мастер-классқәа, уи даараӡа идууп, убригьы ҳхала ҳархәырц ааԥхьара ҳаиҭеит, аԥхгашьа, арҵашьа, аранжировкақәа рыҟаҵашьа, абарҭ зегьы салацәажәоит, акапеллагьы алахәхоит, нас идҳарбоит аԥсуа музыка. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, иааизакны ԥшь хәылԥазык мҩаԥыргараны иҟоуп, урҭ рахьтә хԥа Москва ақалақь аҩныҵҟа иҟалоит, аҽа хәылԥазык Москва иацәыхарамкәа иҟоу Серпуховтәи амузыкатә драматә театр аҿы имҩаԥгахоит. Ашәақәа реиҳарак аԥсышәала инарыгӡараны иҟоуп. Уажәы амҩа иқәгылоу ахортә капелла алахәылацәа рҿаԥхьа иқәгылоу аус иацу аҭакԥхықәра бзианы еилыркаауеит. Артистцәа рыбжьара иҟоуп акыр шықәса ахор амаҵ азызухьоу. Ара нас апрограмма иара афестиваль иаҵанакуа апрограмма еиқәыршәаны иҟоуп, иҟаҵаны иҟоуп, убри ҳҽазыҟаҳҵоит есыҽны. Хәыҷык шықәсқәак ҳцәыӡит абри аковид егьи аныҟала, нас еиԥҟьан егьин, уажәы Ҷанба Нодар ибзоурала еиҭа ишьақәдыргылеит убри. Аурысшәақәа ҳҳәоит, аха ҳа ҳтәқәа ирмаҳаӡац, изаҳауа даара ибзианы ирыдыркыло. Ҳашәақәа, ажәлар рашәақәагьы, нас, обработка ҟаҵаны егьин иалагалоуп апрограммаҿы. Абра аколлектив иахьа ишыжәбо еиԥш, еиҳа иаҿаны иҟоуп. Ҳара ҳақәлацәагьы, нас, ҳаргьы шьҭа ҳхәыҷқәаӡам. 53 шықәса коллективк аҿы абас абра хҩык ҳауп инхаз. Уажәшьҭа дара рнапы ианаҳҵеит, ҳа иҳазыҟамҵаз шәара иҟашәҵап ҳәа. Аҿар даара ибзиоуп, абжьы бзиақәа ыҟоуп. Насгьы иара анапхгаҩгьы уи иахьа даҳбама, Нодар Ҷанба Виктор-иԥа, аспециалист ӷәӷәа, адирижиор бзиа, уаанӡа иҟақәазгьы даара ибзиан. Аҿар ыҟоуп, адирижиорцәагьы ҳамоуп. Абас иаҳа-иаҳа еиӷьханы абас иааиуеит. Апрограмма акәзар, еиуеиԥшым ыҟоуп, апрограммақәа ҿыцқәа ыҟоуп, ажәытәқәа ҳҳәоит. Абри иахәаԥшуа аинтерес роуны иахәаԥшыртәы убас еиԥш апрограмма еидкыланы иҳамоуп. Москватәи амузыкатә фестиваль аҽаҽоит ԥшьхырхарҭак рыла: асимфониатә, ахортә, агәыҳалалратә, асаркьалтә ҳәа. Москватәи амшаԥтәи афестиваль еиҿкаауижьҭеи адунеи атәылақәа жәпакы рҟынтә еицырдыруа артистцәа алахәхахьеит. 2002 шықәса рзы иаԥҵаз афестиваль аԥшьигеит Мариинтәи атеатр асахьаркратә напхгаҩы, Урыстәыла жәлар рартист Валери Гергиев. Шықәсык анаҩс афестиваль Урыстәыла Ахада Владимир Путин ицхыраарала Урыстәыла зегьтәи апроект астатус аиуит. Аԥснытәи ахортә капелла афестиваль алахәхара ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, ҷыдала убри азы аномер ҿыцқәа аԥҵан. Сынтәа иҟоуп ҩба-хԥа ԥҵамҭақәа раԥхьаӡа акәны азыӡырҩцәа ирыдаҳгало. Убарҭ рахьтә исҳәар сҭахуп, макьана Аԥсны ирмаҳаӡыц даараӡа уажәы ааигәоуп ианаԥҵоу Хьыбла Амиџьба, Германиа иҟоу, убри хаҭала ҳара ҳкапелла азы иаԥылҵеит даараӡа ибзиоу аԥҵамҭа Мушьни Лашәриа иажәақәа рыла, Сҭамбылтәи аџьармыкьаҿ. Иара ажәақәа даараӡа иҵаулоуп, амузыкагьы даараӡа илықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиабарала имҩаԥыргоит, ирҳәоит аԥсуа капелла. Уи адагьы абри Москва ҳахцо абыржәы аԥҵамҭақәа ҩба ҳзаарышьҭит, руак раԥхьаӡа акәны аԥсуа капелла инанагӡоит Москва. Убригьы, хымԥада, даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара хҭыс бзиоуп, избанзар ари иахьатәи амузыка, нас уи аклассикатә музыка, хымԥада иаҳҳәоит, аклассикатә музыка, ажәлар рашәақәа, аԥсуа композиторцәа рыԥҵамҭақәа, убарҭ инрываргаланы, аурыс композиторцәа рыԥҵамҭақәа ҩбагьы сынтәа иаҳҳәоит Москва. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ахортә капелла раԥхьатәи ахәылԥаз лаҵарамза 13 рзы имҩаԥгахоит Москва иԥшьоу апостолцәа Пиотри Павли ркафедралтә уахәамаҿы. Нала Чхьиндириаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа рырҿиара иазкыз апоезиа ахәылԥаз Иуа Коӷониеи Таиф Аџьбеи раԥҵамҭақәа ирыԥхьон иаԥсуам ашколқәа рҵаҩцәа. Ахәылԥаз аԥшьылгеит Аҟәа ақалақь Ахадара амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара специалист хада Анеза Ҭарԥҳа. Ашәҟәы бӷьыцқәа аасырхәлап, сгәы иҭашәоугьы зегь сыҩлап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, сгәы меиҵажәпа снеихалап. Зырҿиаратә ҭынха еиҵагылоу абиԥарақәа рзы имал дуу Иуа Коӷониеи Таиф Аџьбеи раԥҵамҭақәа ирзааҭгылоит 11 школ рҵаҩцәа. Ҩеимза уџьиа еиқәлацәан, еигәылацәан, еилацәан, уахи-ҽни дара еицын, мыцхәы бзиа еибабон. Ашәҭыш, ашәҭыш, Апоезиа ахәылԥаз аҿы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, арҿиаҩцәа раԥҵамҭақәа ирылхны ақәыргыламҭақәа ҟарҵеит, авидеонҵамҭақәа ирыхәаԥшит, арҿиаҩцәа рнысымҩа иазааҭгылеит. Иара ихьӡгьы нарҳәарц, Ҳаниф-ԥҳа лҿы, аԥсуа хаҵа ҩашьам, дшааӡаз Аԥсны. Аиҭ, ушԥаԥси ушыбзаз, уара ақәыџьма, угәра ганы, баша усымазма утәаны? Сарӷьа, сарӷьа, пистачкум, сарма, сарма, пистачкум. Ҳусқәа цәгьамхарц ԥхьак азы, абри ума сиаҳәазы. Ашкол хәыҷқәа амилаҭтә литература агәыбылра дыркра ауп ари аусмҩаԥгатә хықәкы хадас иамоу. Ари амшгьы баша иалхӡам, избанзар, акыр шықәса раԥхьа амшын аҟәараҿы Иуа Коӷониа ибаҟа анаадыртәоз амшоуп. Апоезиа агәашә аартны аҭалара ус имариаӡам, аха ҳазегь ҳаидгыланы иҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит апоезиахь ахәыҷқәа разхьарԥшра, агәыбылра дыркра. Ишыжәдыруа еиԥш, 20, 22 инареиҳаны жәеинраала иаԥхьоит иахьа. Арҭ зегьы апрограммаҿ ашкол аҿ уахьӡаӡом. Аха абас еиԥш ақәгылара аныҟоу, абас аҽазыҟаҵарақәа аныҟоу, ргәацԥыҳәан ахәыҷқәа аҵара ргәаԥхоит, арҵаҩцәа даараӡа аус рыдырулеит, аҵара усбарҭа анапхгара еснагь адгылара ҳарҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Нарсоу Ҵалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 24 рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы иԥхоу аҳауақәыӷәӷәара лаҟәы анырра анаҭалоит, уи иабзоураны амш бзиахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, аԥшаласра маҷк аҽаԥсахыр алшоит, 3-8 метр, ажәакала, ҽынлатәи аҳауа ԥхара ҳаракхалоит. Гагра ҽынла 25 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 26, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 27, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиахоит. Афон ҿыц ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра ҽынла 23, уахынла 18 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 26, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиахоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-2 метр. Тҟәарчал ҽынла 25, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы амш бзиахоит. Гал ҽынла 27, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Ԥсҳәы ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 28, уахынла 21 градус рҟынӡа. Амш бзиахоит, аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауақәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.